Comedy din nyɛla binshɛɣu shɛli daadama nim suhuri ni yu pam. Pam. Before ka a mi ti yɛn niŋ comedy, di simsi ni a che ka bi baŋ ni kadama dee wula a mi a ni niŋdi binshɛɣu shɛli maa. Comedy. So a nyɛ one way nim ba ŋun yaa saha ka ka like chance shɛŋa ka bi nyɛra dini n-che ka bi mali bi maŋ maɣasiri ti. Di saha tabbu ka o nya. Yeah. O ku pihila camera. N nya ka one way yɛli ni di be ni ka tiŋ ka n chana bee ka o yɛli hali tiya ni kadama dee wula a yi baɣali so moto n chana moto baɣali o ka yi chana ni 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 ŋmɛ niriba horn nim hali ni bi ku baŋ ni nyini n bala. Thank you very much. Dan shɛli bini daa faali awards shɛli ni bi ti Northern Movie Awards maa o ni daa ti binshɛɣu ka bi ti o daashi maa n daa bela yiŋa ka one way ti call ma because n daa yɛn faali li mi mi daa yi faali.